mandi kandung badan diri. Beri ampun denai dek mandi 9 bulan 10 hari mandi mengandung si badan diri. Sakit jusangan mandi tanggungan rangi saiku mandi halaukan. Jika diino diranonkan baralah jasa mandi. Aye susu alun tabalik tidur. Kain pendukung alun weta ganti. Harap kebangkit badan diri. Kini dengai kabar rumah tanggung. Doa mande nan denai pintu. Ampunkan denai mande. Ampunkan denai mande. Puji dan Tony peluklah ibunda tercinta. Peluklah ibunda tercinta.